Di baliak Bukik Sarang alah, o Tuhan ai. Koi suayan manapi rimbo, manapi rimbo, o amai. Pambaleh daso urang nan ilang, o Tuhan ai. Siang-siang iduik saronyo, pusaronyo, oi amai. Ka Facebook live, marokok nan lah tu. Bara video ambiak marokok. Panek amai edit tu nyo. Lai baniaik tanun lai. Itu ado jatah tu, 50 ribu surang, Ison. 50 ribu, 50 ribu surang, Ison. Tapi tanggal 22 tu. Gila, Ison. 50 ribu surang. Nah, ini udah gajian, leh. Gajian dulu. Tanggal 22 kalau mau. Nyo bulan kini wak upload video, melonjak video tu. Kayo mancubo bangsa. Iyo. Nyo dek banyak penontonnyo. Hai. Sabanta lah. Dari Palembang Papanjang pulo jurang iko, ya. Nampak sajo nan barando kini ko di siko nyo, ya. Ko nan baju itam nan duduak tangah nan sadang main HP cako, ya. Barando nampak kini pesan dari Palembang, ya. Dari Tanjuang ka Lauik Datang, Cepiang. Lai basilau samalam ko, oi, samalam ko, oi, Cepiang. Iyo sarik batengah surang, nan tangguang. Acuah bagurai, ai mato, oi, ai mato. Sabanta dulu. Dari Pagarawan Mantai, Papanjang jurang iko, babisiak pulo tagali-gali ka bakeh ambo sabanta ko, ya. Dicaliak-caliak, dipandang-pandang tantangan jo diri bangko, ya. Kalau ndak balidah panjang lah namonyo baliau ko, ya. Mungkin digungguang dibaok tabang dek tagali-gali ko, ya. Diantian badendang lah, ya. Kok ado rangik nan inggok di badannyo, balawan ko, ya. Pasan dari Pagarawan Mantai tadi. Tagali-gali tadi. Bitu juo dari Tangga Kali, Man PB bitu juo jo kawan-kawan Papanjang. Naiaklah ka imba dulu, sudah iko tikam dek Mila baliak. Pasan dari Man PB, bitu juo Tangga Kali, ya. Babaco juo lah diang panjang. Tagali-gali ai. Untuak samalam ini nah, lah diang panjang indak kamari. Alah nyato badan ko surang, oi amak oi. Bakatokan babadan, sungguah rusuah rasonyo ati. Saudara. Baik. Barikuik, pasan dari Martok Jo Imbang, dai Pagro Mantai nan mantan pasan ka muko, ya. Bapasan saketek ka Tagali-gali. Kok iyo sayang Tagali-gali kabake Imar urang Kaitanang ko, buliah siang bak ari, tarang bak bulan, basalamlah ka muko, buliah nampak di mato urang rami, di kalangan nan banyak ko, ya. Baa nan sayang Tagali-gali kabake Imar ko, ya. Salam, salam muko, Tagali-gali. Kok iyo sayang kabake Imar ko, ya. Tagali-gali Tampin lah tahu. Sagan awak jo urang banyak, cubo ka muko panjang tanyo. Di malai ati nak tarusuah, oi, oi. Mama bagaluik banyak kami babuai aia mato. Sontak, sontak ya, Pak. Kalau ndak perlu di sakali-kali ka muko, biarlah awak ka muko, ah. Muko panjang, ah. Bapasan Bang SPO Napa samalam ko. Ndak tolok dek sakali-kali basalam ka muko doh. Biarlah awak ka panjang ka muko, ya. Pasan dari Bang Is, ya. Ha. Ndak tolok dek sakali, tunjukkan priamu, ya. Ha. Kalau baitu, PO Napa, Kodai soi, mintak tanyo ka Tagali-gali, lai ka muko ko cando. Sangko ati kamajuan, oi, oi. Kiro baparomah akan ati sagalo buah mak jatuah sajo. Sabanta dulu. Di Dipapanjang pulo dari lansia Kambang Bungo. Dipapanjang jo lagi tu, guys, ya. Bacokan pantun ciek dulu jo Budi, ya. Karupuak madaruak-daruak, dikunyah malasau-lasau, kanai aia karupuak lalio. Oi rang tungka nan jo datuak, hati kami jadi risau, tabayang taruih manjalang lalok, ya. Duo kali dibacokan pantun. Karupuak madaruak-daruak, dikunyah malasau-lasau, kanai aia karupuak lalio. Oi rang tungka nan jo datuak, hati kami jadi risau, tabayang taruih manjalang ka lalok, ya. Ya, Kalina. Ya, Mila dulu. Dari siapa namanya? Hah? Dari Daman PB yang tadi kali. Mila dulu. Beko baru tikam dari Kalina. Dek mapeh salang nan kanduang. Ka Mak Pebe untuang dan sarah. Mak Pebe, lai anak untan. Dari Tagar Gali, dipapanjang jo iko yo, marajo jaimbang ka muko sabanta ko. Sasudah Kak Linda beko naiak, tika pulo dek Kak Imar jo lagu nan iko. Iko palicin suaro dari Tagar Gali untuak Kak Imar. Nah, namo Tagar Gali salah ka muko ndak, yo, dititip sajo ka bakeh marajo jaimbang. Ni Kak Linda dulu. Hah, guys. Janganlah begitu, nan itu ndak begitu ado jaimbang, ndak tadagodi dia, nak. Bapasan Tagar Gali jo lagu iko, papanjang jo lagu iko yo. Nan piti sabanta ko, ndak piti Tagar Gali tu doh yo. Itu piti marajo jaimbang bana tu mah yo. Marajo jaimbang jo Sona Santiang yo. Itu lempar batu sambunyi tangan namonyo tu yo. Asa dari Tagar Gali. Aduh, dari Linda naiak tu. Pantun cakap tu mah, karupuak badaruak-daruak, dimakan balasau-lasau yo. Ha. Kanai aia karupuak lalunak yo. Alah tu. Tak pernah lai. Oi, rang tungka nan jo datuak yo. Hati kami jadi risau, tabayang taruih manjalang lalok yo. Nah. Siang malam mudah tabayang, daimbang. Antah jo adi tujuah tali, dek arek kini jo nan punyo. Bagageh bana gagah pulang, uncuik janjang sia ka ditapek, indak nan kontan surang juo. Anu lai, Kak Imar naiak dulu. Kak Imar naiak dulu. Sudah iko baru kito putar iko baliak-baliak. Alah dapek palicin suaro. tagali-gali, ai. Kini bisuak bali tarompa, dek lah dakek rayo haji. Nampak bana itu sayangnyo. Oi, ama, oi. Oi, basuo kami ko, mama, tagali-gali basalam gamang sajo. Iyolah, ada kaciak. Lah sampai pulo jo lagu, ratok baiak ka turun ko. Saketek kito agiah batacak, ka banyak kito agiah babukuak, ya. Pintak buliah kandak balaku, kito angkek pulo kandak dari pacarapan, sarato jo ajo jo kawan-kawan. Ka lagunyo, lawang saribulan kito lemangkan. Mairangkan pulo kandak dari Maratuak, Rajo Imbang sasuai ko, ka Lubuak Sawo kito lemangkan. Baitu pulo dari Baringin Sasah, Ucu Pia jo kawan-kawan, Ambun Suri kito lemangkan. Urang canduang di malam. Nan dibali abalai batima, oi di baruah kayu nan ranum. Oi urang kampuang di malam. Lai den silau tadi rumah. Oi, lai den silau tadi rumah. Janjang rabak pintu basah. Manga? Galon aku, ah. Nambek maaf, duduak rancak di muko duduak kini. Sabanta dulu, Mila. Bapasan pulo Man Pepe jo kawan-kawan jalanan iko. Samantang pun Man Pepe duduak manjarak-jarak kini ko, Mila. Nan hati lai ciek sajo nyo, Mila, yo. Ciek dulu hati. Pasan diri Man Pepe. Lanjut bapanjang. Dek Man Pepe tolonglah. Jo tagali-gali dalam ati ko, bego napa juruh. Sanang pagi lo pagi. Oi, sanang pagi lo pagi raso. Bayang Dibarilah uang 1000-an. Baitu kandak samalam. Oi, pangkuak jo sayang. Siang jo malam samo sajo. Ai, siang jo malam samo sajo. Oi, bagumandang iman. Sanak iman. Naiak urang ka tanam nan baju itam ko baliak, pasan dari pacalapan batuju Mak Jo, yo. Tajamkan bana lah stek, yo. Pasan dari pacalapan batuju Mak Jo. Iyo, lagu den cako den lagi ado lah pitih, untuak bali minyak simpan 50 lah tadi kali. Tapi pitih dari Nyiak Imbang. Bapasan takali-kali, iyo lagu pulo den cako ko, yo. Diagiah juo lah untuak mambali minyak simpan ko, agak 50. Tapi pitih dari ma tu, Bang? Pasan dari takali-kali sabanta ko, yo. Banyak takali-kali. Tunjukkanlah pria ambo, yo, jan lamo bana. Kalau ka urang Tigo Batu sampai ndak ado pitih bali minyak Honda lai, yo. Pacalapan baduo jo ajo. Tarimo kasih tagali-gali, Mak Datuak bana kiamat. Ai, siko jauah ati taibo. Samogalah Mak dinanti. Ai, samogalah Mak dinanti. Pikua bahan Mak surang sajo. Bapasan pulo takali-kali ka bakeh Mak Datuak Rajo Imbang. Mak Datuak, tarimo kasih banyak-banyak Mak Datuak. Lah bagiah urang rumah ambo untuak bali minyak Honda pulang beko, yo. Ha. Ambo mandapek sanang Mak Datuak nan bagiah balanjo, yo. Pasan tadi takali-kali. Balanjo. Kanalah Mak Datuak tahu. Tagali-gali licin babaluik, kancang lari bakancia pulo. Ai, lai bana dunsanak ibu. Kalau lah sayuik tadi sabuik. Oi, kalau nan sayuik tadi sabuik, kato nan sakik di mari. Sabanta dulu, pacalatan. Pasan pacalapan dituju Mak Ajo, papanjang jilong iko, sampaikan bana ka guncainyo. Tapi tolong Mak Santan naiak jilong iko, baa pulo ka cepohnyo jalaku nan iko. Pasan dari pacalapan, Mak Ajo, yo. Tolong Kak Santan. Untuk dunsanak nan manonton, tolong bantu bagikan sanak. Sabanta, Kak Santan. Panjang dulu ni, Kak Santan, tadi dulu, yo. Aku lama agak hati pacalapan Santan ni, Bu. Dia ni pakai tadi. Papanjang jilong iko dari Mak Ajo. Naiak Kak Santan baliak. Tolong agak-i patanggakan pulo hati pacalapan ko, yo. Jan dipatangih bana oleh Kak Santan. Pasan dari Mak Ajo. Ibo adonyo, yo. Jan dipatangih bana, yo. Antah kawan, antah lawan, gini, satu, gini, kawan, yo. Buruak bana, bana, yo. Dunsanak ambo nan batibo di lua sabatang sanak, silakan marapek. Maaf nan sabuik namo tibo ka kala. Samantarap taduduak, yo. Oh, bukan Nero, bukan kawan, yo. Oi, kito sanasib sabahagian. Samo di pondok merah kito. Bang Indra Saputra, Pondok Niro, silakan marapek. Oi, samo-samo di pondok kito. Yalah, pacarapan, lah sampai pulo nyo jalawang ambun pagi ko, yo. Saketek kito agiah bacacah, ko banyak kito agiah bungkuang, yo. Pintak buliah kandak balagu, kito kek pulo kandak dari Maratok Rajo Imbang, jo lagunyo, Lubuak Sawo kito lemangkan. Lagu iko lansuang dipapanjang dari Ayah Singo. ayam kampuang, itu juo Pondok Niro. Salam-salam tacurah kabake mamak dunsanak nan hadir. Kok ketek ndak disabuikkan namo, kok gadang ndak diimbaukan gala. Dalam lingkuang salam, ayah Singo, ayam kampuang, itu juo jo Pondok Niro. Jo kawan-kawan, dipapanjang langsuang sajo ko, yo. Basaba sajo kandak dari Baringin Sunsang. Jo lagunyo, Ambun Suri, kito dengar sajo ko, yo. Berikan pulo kambang Haji, kandak dari Campo Baru. Iyo. Ko pasan dari Mak Datuak Rajo Imbang. Ko buliah pintak jo benteng, jo lagu Lubuak Sawo ko, tolong Linda naiak dulu jo lagu iko, yo. Iyo, iyo lagu. Iyo, iyo lagunyo Lubuak Sawo, dek dai balai kamari. Oi jo mantang, hai balai datang. Oi nan dia Tolong bagikan siaran langsung ke sana. Sainggo cukuik alah jadi nan pokok ati. Iyo lai sanak. Bang Peri Tajidin, selamat datang. Alah dipikia ditimbang-timbang, pado paralu ko nan lamo rancak bapisah. Dari Ayah Singo papanjang jo lagu ko, kok buliah pintak jo bito, naiak dek Mila jo lagu ko, sampaikan dek Mila ka ujiannyo, pasan dari Ayah Singo, ayam kampuang, baitu juo Pondok Niro. Tolong kopek cerita ko. Karena datang, karena datang, Ayah Singo, saleh. Ayah Singo. Ayah Singo Pondok Niro. Woi, ganggam kanduang, baganggam baru, taraso angin balapeh. Ayah Singo, oi, balapeh. Tapi kami pandang-pandang dari balakang, agak lunak ati Singo, baa sabananyo. Dari Dai Pugro Mantai jo kawan-kawan dipapanjang jo lagu ko. Dicaliak suok jo kindah, dipandang muko jo balakang, nan martabak sadiki yo nak doles ko. Dicaliak pulo dari balakang ko, tantangannyo diri Ayah Singo. Iyo agak lunak ciok kini ko nampaknyo. Ah, kirangan nan tajadi ko Ayah Singo, ya. Dek martabak sadiki nak doles ko nak. Asal dari buruang mantai, ya. Salat dulu. Ayah Singo. Kato bajawek gayuang basambuik dari Ayah Singo kabake Dai Paguruan Mantai. Kalau martabak sadiki ka dibaco, ndak usah dirusuhkan, diragukan bana lai. Sabab baa dek baitu? Lah sudah diantanyo dek Ayah Singo pulang sabanta ko, baliak mambali baju kami baduo sabanta ko, ya. Cemburu Dai, banyaknyo. Pasan dari Ayah Singo. Jikok tabayang, jikok tabayang martabak sadiki, caliak den lupo gai, Ayah Singo. Ah, nan kan nanti kobek, nak kabel tu kobek kata tu. Itu juga. Oh. Nak kabel nyo urang. Bang Ferry. Barikuik, pasan dari Bang Ferry, Tajidin bitu pulo. Bapasan Tajidin saketek kabake Mak Datuak Rajo Imbang. Mak Datuak, dicaliak-caliak, dipandang-pandang ko Mak Datuak, tantangan jo diri ka santan ko, baa dek lamah cioknyo kini ko Mak Datuak. Ah, gerangan yang tajadi ko Mak Datuak. Alah bagiah ka santan ko mati soro Mak Datuak ko. Pasan dari Tajidin, bitu jo Bang Ferry, ya. Sontan dulu, Dai. Kato bajawek, gayuang basambuik, bisa beri bersatu. Mangkonyo tu, santan ko, karano sayang ka santan tu lah tibo tu. Itu pasan itu. Kato bajawek, gayuang basambuik dari Mak Datuak Rajo Imbang, bitu jo Dai Paguruan Mantai, kato jadi jo Dai Ferry, ya. Mangkonyo dek caitu, ka santan ko, dek yayangnyo kan lah tibo, Tajidin jo Dai Ferry, ya. Ah, itu, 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 ya. Masalah lah Ferry gitu, jadi muko tu. Pokoknyo yayang muko, ya. Jadi, berarti ujang kakak, ya. Tembak. Tolonglah bajaleh-jaleh kita tembak, ya. Lah jaleh santan ko ketek-ketek baru bakak-bakak, mako tembak kinyo ko, ya. Santai dia. Dek santan. Ketek-ketek baliak. Santai dia, dia beri, ya. Ya, sekarang buka. Pasan Bang Ferry, Tan, ndak rancak bunyi cak itu doh. Bang Tajidin lah, Bang Tajidin ya. Awak gadih ketek baru. Bang Tajidin, Tajidin sajo. Apo, Bang? Ha. Samo pandang lah Tajidin keceknyo, Bang. Bantuak bulan 14 bana, kan bantuak urang umua 17, lah caliak-caliak di lakang. Tajidin. Iyo samo pandapek kito. Pasan dari Mak Datuak jo Imbang. Dicaliak, dicaliak-caliak, dipandang-pandang. Tantangan jo diri santan ko ayah. Bantuak umua 14, bantuak bulan 14, bantuak umua 17 nampak di kami di balakang, yo. Pasan dari ma Datuak jo Imbah. Samo bana jo Tanjidin. Tolong yo, Tan Maliak. Tolong Babang Tanjidin. Rame langsung tu, sudah langsung apo, sanak? Bantu bagikan, sanak. Sabanta dulu. Sabanta dulu. Mato Jimbang, pasan Tanjidin sabanta ko, baa ganti Mak Datuak. Lai ndak ka baa rasonyo, pasan dari Tanjidin. Balaki bujang sabanta ko, yo. Oh. Kato bajawek gayuang basambuik dari Mak Datuak jo Imbang, itu jo dai pangaraman tai ka Tanjidin. Kalau model tu, agak gini kato-kato Tanjidin sabanta ko, sonang dalam ati, sajuak dalam kiro-kiro. Mungkin sasudah ko baradiak jo si Bintang agaknyo, yo. Pasan dari Mak Datuak jo Imbang, itu jo dai pangaraman tai. Kok lagunyo dulu nanya, minta lagu tigo buah. Nampang baradiak tandonyo bintang, kolah yang banyak kapado. Barang lagi, kapado adiak bintang. Eh, lah. Lah, Mak Datuak, yo. Lah panjang pulo lagi ko, yo. Saketek kito gai bacacah, ko banyak kito gai bungkuak, yo. Ah, mintak buliah kandak balagu, kito gai pulo kandak dari Baringin Sasang, kito jo Jupia jo kawan-kawan tigo balagu, yo. Nan partamo kito gai dulu jo lagunyo Ambun Suri kito lenongkan, yo. Sudah itu, mairiangkan pulo Kambang Ayah Haji dari Siapo Baua, mairiangkan pulo kandak dari Baringin Sasang baliak, jo lagunyo Ratok Lambah, sasudah itu Preman Tangguang. Alah dipikia ditimbang-timbang Abang Suri. Mak Lano namo kawan bikin sasang. Eh, ko sana mo ko nan kacamato ko? Dari lawang. Dek Ucup Pian nan bakana. Kalau ndak, ndak bisa, ndak pandai disodok, ya. Dari Canduang jo rombongan. Dari lawang sabatang ko dari. Oi, ko balai di dalam dia, oh, Ucup. Agak isan pan ka binaso amun suri. Agak isan pan ka binaso nan kanduang. Ka Abdul Sir, ai nak bamintak, Ucup Pian, kan lai datang. Ucup Pian, Mak Lano. Oi, di malam ni, malam, Diusai tangi, Iko lah lagi ambun suri, kandak bagai samalam. Apo ka tingga, oh Tuhan, oi, rantiang mati. Urang balinduang, oh Tuhan, oi, awak tido. Di ma nyo kini, oh Tuhan, oi, oh Bang. Dari Ucup Pian sarato jo kawan-kawan, Baringin Sunsang, Mak Lano, sarato jo rombongan, papanjang carito, sampaikan bana ka gujainyo. Lanjut papanjangnyo. Baringin sungsang cupiak, oi, dumalang dek kawan tibo. Pandang dilai, oh Tuhan, oi, indak. Ati di dalam, oh Tuhan, oi, nak ka ibo. Dimanyo kini, oh Tuhan, oi, ambo saliang. Ayah Pagurau Lamo, sudah datang, Ayah. Sudah Pagurau, silakan mampek, Ayah. Sota kasampatan. Dari Ayah Pagurau Lamo papanjang jalan ko. Salam-salam tacurah kabake dunsanak nan lah hadir. Kok ketek ndak disabuik namo, kok gadang ndak diimbaukan gala, dalam lingkuang salam, Ayah Pagurau Lamo. Hop. Pasan Tajidin dituju Bang Peri. Bapasan saketek kabake Mak Datuak Rajo Imbang. Mak Datuak, iyo takuik Datuak kalah saing jo Tajidin yo. Pindah Mak Datuak duduak ka muko. Dari balakang pindah ka muko yo. Tan, tolong layuakkan bana lah Bang Tajidin di ujuang pantun. Pasan dari Bang Peri yo. Bapasan Ayah Pagurau Lamo kabake Mak Datuak Rajo Imbang. Oh, Mak Datuak, kawan ambo yo. Kalau urang Situjuah Ladang Laweh nan bagurau di siko, nan Mak Datuak iyo mambukak lapiak di siko. Bakicuah sajo Ayah Pagurau Lamo dek Mak Datuak Rajo Imbang yo. Ladang Laweh, Mak. Sawah Laweh. Eh, Sawah Laweh. Ha. Kato banyalek gayuang basambuik, saketek pasan ayah, baa tahu ayah, ayah. Kato bajawek gayuang basambuik dari Mak Datuak Rajo Imbang, dari Bitu Pulo. Ya. Baa tahu ayah, dukun ayah nak. Pasan dari Datuak jo Imbang, ya. Tahu-tahu sajo ayah nampak tu, ya. Patuik banyak bini ayah ko dukun je kironyo, ya. Oh. Tuak, kalau dek ambo ko, Tuak, kalau urang sawah laweh ko ndak tacinto dek ambo ko, babagi kito ciek surang banyak, Tuak. Ambek dek Datuak urang sawah laweh ko, bia dek ambo urang Suliki. Banyak pasan dari ayah Pagro Lamo. Lah elok wak lampu itu ya, Tuak. Lampu-lampu tu ya. Oh. Kato bajawek jangan sampai. Kalau nan sabananyo, kalau dek Imbang kan untuak bapanciang sajo dulu di nan talakik umpamonyo. Ah, kalau lah dapek ciek, iko dek Imbang tu, dia kaya lai. Kato bajawek gayuang basambuik dari Datuak Rajo Imbang kabake ayah Pagro Lamo. Kalau dek Mak Datuak ko ka dibaco ko, ya, ibaratkan urang mamanciang ko, ya, dipasang umpan banyak-banyak ko, ya, nan ma nan manyangkuik basarah ko, itu untuak Mak Datuak Rajo Imbang beko, ya. Kalau lah dapek ciek beko, ya, nan ciek ni ambiak lah, ya, beko, ya. Tapi dapek ciek tu, ya. Oh. Kan ayah lah dapek ciek tu, anak dendang tu. Kalau 500 lah tu, 500 pakai kaduonyo, ayah, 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 ambiak cieknyo. Sadangkan dek ayah ndak sodang ciek nak dendang ko doh. Apo lai Mak Datuak Rajo Imbang. Tu dek Mak Datuak Rajo Imbang ndak sodang ko ciek doh. Kini biko jo Mak Datuak, ya. Tapaso ayah ambiak sajo ciek. Piliah dek Mak Datuak kini ko, urang sawah laweh atau urang Suliki. Buliah jaleh pulo dek Mak Datuak, ya. Jan mancari-cari arang je ka urang sawah laweh, Mak Datuak. Kato jawek salah. Antaro urang sawah laweh jo urang Suliki, ayo untuak Jembang kaduonyo, ya, nan lain lah, ya, itu pasan Jembang. Pasan Mak Datuak Jembang ka, ya. Antaro urang sawah laweh jo urang Suliki ko, iyo untuak Mak Datuak Jembang kaduonyo. Nan lain lah piliah, ya. Jan pamilihan ambo pulo piliah lah, ya. Ambo ndak iyo mungkin urang lah dapek ambo dulu. Ambo kareh bana, pi ambo ka Suliki mah Mak Datuak. Ndak ibo Mak Datuak, caliak lah pacah aluih bagai. Kito kalah pacah aluih ka Mak Datuak. Mak Datuak, kalau dek ambo ka dibaco, kok kasih sayang ka urang Sajuak alah dapek dulu, ya. Kini ko nan kareh ati ambo iyo kabake urang Suliki. Agiahlah ka ambo urang Suliki ko, ya. Caliak lah dek Mak Datuak ko pacah aluih bagai ko, ya. Agak pulo ati pacah aluih ko, pasan dari ayah Pagro Lamo. Ayah Pagro Lamo iyo tadorong sayangnyo kabake urang Suliki ko, ya. Pacah lapan. Eh, pacah lapan, pacah lapan, ya, pacah lapan, ya. Baliak gayuang sambuik ayah. Kalau masalah Suliki ka ayah tu, ayah singo sajak dulu lah maintai-intai nyo jo, sampai kini alun jo dapek, ya, alun lapeh dek Jembang, ya. Ayah, kalau martabak Suliki nan ka ayah baco kini ko, sadangkan ayah singo tadi, ha, sajak dulu nyo baniaik lai, sampai kini alun dapek juo lai. Sabab baa dek itu, ya? Alun lapeh dari Mak Datuak Jembang doh, ya. Baa nyo ayah singo ka mandapek. Ya, ya. Mintak elok-elok kabake Mak Datuak Jembang, ya. Ayah singo palauak, ya. Ah, lanjut sambung dulu, kapanjang, ya. Hop. Ayah lah manuruik Mak Datuak tu nan kareh ati. Kok ayah ibo jo jaleh mudo-mudo pado awak tu, ayah kurang salero ni. Awak tambah kuaik. Ka mati gitu, kalau tambah kuaik salero. Ayah sabananyo dek manuruik-nuruikan Mak Datuak Rajo Imbang sajo tu. Kok indak baa lah, ya. Ibo awak mancaliak nan mudo-mudo ko. Nan mudo-mudo patah salero. Kini nan tajadi di Meri ko patah salero nyo, ya. Sadangkan awak nan tuo-tuo ko, nek batambah juo baru, ya. Nan mudo-mudo patah salero, ya. Pasan dari ayah Pagro Lamo. Oh. Oi, iyolah, singkek antena, ya. Ya, yang Tanjidin tu di siko ado nan santan temanyo, adiak nan disayang tu Tanjidin tu santan. Ayah, Iyo singkek antena ayah ruponyo, Yah. Singkek antena ayah baru, Yah. Buliah siang bari tarang kok nan ndak tahu pulo ayah, Pak, layang tajibir tu, ah. Tu ah, santan. Santan surang, iyo. Mungkin kalau kau adiak kau, Pak, bintang saiko ayah, Yah. Iyo, iyo. Yah. Awak nyo puro baru, baru, Yah. Iyo puro baru, awak tu, Yah. Tapi wak sia ayah ko lah tahu wak. Ciek sajo nak dendam ko dek ayah dari dulu sampai kini nyo, Yah. Masa dari tadi, Yah. Ciek-ciek kampuang tadi, Yah. Mulai dari Simpang Kampuang sampai ka Tasangka, Yah. Iyo, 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 iyo. Masa lah, Yah, macam itu, Yah, taruh, Yah. Gaya dari Mak Datuak, Yah, gak palau, Yah, teh. Yah, rumah kan nak dendam kalau kanai, teh, Yah, babau pulang. Kalau ayah, dari Mak Datuak jo Imbang ko, Yah, ko jujur ayah ko, iyo agak palalu saketek. Kalau kanai hati ka nak dendam ko, iyo langsuang babaok, Yah. Nak samo jo Mak Datuak, nak anggur-anggur di pentas sajo, Yah. Pasan dari ayah pun lamo. Lanjut. Nek, yang tadi ka sabu sabalum kita lagi ka baliang-baliang, ya. Yang tadi, yang tadi. Capek kan, tanyo lah, olah tan. Ndak boleh makan, makan, ya, ya. Namun salero usang jiwa, usang jiwa. Bapasan ayah puro lamo ka Uni Santan samalam ko, Uni. Iyo nasi dingin tu nan ka diangek ni, ya. Kalau nasi angek tu lah jaleh juo tu. Pasan ayah puro lamo, ya. Gigi wak dah ndak ado kini ko ni. Tapaso nasi dingin bangangek ni, ya. Hop, Tajidin. Lai ndak salah, ya, bacomin lah baru bauni. Ya, lai ndak salah, ya, tu. Tolong bacomin ayah dulu, baru bauni. Lah jaleh santan ko umua 17 ko, anak ketek tangguang baru, ya. Bauni, ya, ka iko. Tajidin. Lanjut. Oh. Kalau ambo ketek pulo bauni, kalau kada bauni ambo. Ambo baru ka lapiak, ya, baru nak badendang. Jadi, lin, kami ka malapiak ka tinggi dulu nak badendang. Jadi, bauni ambo. Iyo, Tajidin. Ambo tasing dengan malapun. Iyo. Ambo dek mudo matah bujang ketek pun juo dulu Tajidin, ya. Sabab baa dek itu. Uni ko ha, baru-baru ka bagurau, ambo duduak nan inyo lah barendang juo. Wakatu basuluah jo lilin dulu lai, ya, inyo lah barendang juo ko. Tu lah tapaso bauni ambo, ya. Jadi ambo mudo matah, ya. Bujang ketek baru, bujang tangkuang. Iyo, iyo. Alun tumbuah, alun rato tu gigi lai. Iyo, alun rato lai, iyo. Oh. Iyo, kan mano yang tumbuah dari? Iyo, dicaliak-caliak, dipandang-pandang ko, ya. Nan ma nan tuo, ya, ko? Dicaliak-caliak ko, ya, ya. Antah nan ma nan tuo, ya, nampaknyo, ya. Nan tadi dia. Kalau nan tuo, den tuo, ini tu ketek. Tuo banyak, ya. Tajidin, kalau tuo ka dibaco ko Tajidin, tuo saketek uni tu daripado ayah, tuo banyak ayah pado uni tu, ya. Ah, kau ka tembak masalahnya, Pak. Kayu tembak jan, auto bali dulu dah. Oh, tembak. Ko Kok kayo tembak, bisa tembak, ya. Jan oto pun ditundak, ya. Pasan presiden. Cukin. Cukin limo lo. Ah, ya. Lanjut. Pak RT kami, Pak RT Zidin, oi, Papa Bintang, lai tibo. Pandai mancari nan lain, Haji Minul. Batin bakana, RT, Pak RT. Karam den dinyo, baden dinyo, ayah bintang. Ah, dah. Pasan dari ayah pangurau lamo. Etek nan ma ko, Nda? Tolong jalehkan bana saketek pasan dari ayah pangurau lamo. Nan ma eteknyo, ya? Pasan dari ayah pangurau lamo. Dek dai tolong agiah tahu ayah, beko Pak RT marabo pulo. Kadang-kadang ayah ko samo jo den bak nak manyimak. Ayah, kadang-kadang ayah ko sarupo pulo jo tembak nampaknyo. Ndak manyimak ayah ruponyo, ya. Pasan lagi dia, ya. Ayah dek, tek santan dibaco urang cako, ya. Mananyo juo lai. Weh, tek santan, tek santan tu nama kini. Di ko atau sia ko, itu ndak tantu dah, ya, urang. Dek Pak RT, dek Pak RT, ya, Pak RT tu, wah. Mako dek batanyo ambo Tajidin. Dek etek tasabuik cako, nan jadi Pak RT ko nan ma? Tajidin atau Peri? Kalau Pak RT ka dibaco, payah Pak RT juo bahaya. Nah, itu nan tanyo, tolong dah. Nan ma nan Pak RT dah? Pasan dari ayah pangurau lamo. Hap, ajo. Tadi kepanjangan kata Miski, kalau dulu, tadi waktu dulu kata Telopek tu, maaf kita. Dari ajo sarato pacalapan, dipapanjang di langik ko. Dek ukua jago nan lah tibo di ari lah laruik tangah malam. Kok ado talantak dek ka naiak, tasingguang dek turun. Salamo kito bagurau-bagurau bamain kato. Nan ajo jo pacalapan. Minta maaf sabanyak-banyaknyo, ya. Oh, dek sabuik rendah, sabuik betul-betul kalau boleh rendah, ya. Nama nan bakotai itu batalua, mungkin ayah Pak RT ambo. Sadang nan tuo mintak tambuan Pak RT tu. Dek pacalapan tak basalero lah pulang sajo. Antahlah di den, adi den lai, oi uncu. Ya, dah lah panjang dua jam lagi ko, ya. Kok saketek kita tengok bacacah, banyak kita dua puluh, ya. Mintak buliah kandak balaku, kita kek pulo kandak dari Cako Bangua. Dah lamo tatakun cak cako. Jalakunyo, kambang ayah ji kita lah makan. Bairangkan pulo kandak sudah iko, kandak dari Mak Lano jo kawan-kawan, ka lagunyo Pai Manangguang, ya. Sasudah itu, dari Baringin Sonsang jo kawan-kawan, jo lagunyo Ratok Lambah. Bairangkan pulo dari Ancu Pia, ya, Bayu Larai. Dari ABS jo kawan-kawan, lagunyo Ratok Sabu. Banyak ya, belum bisa yang kotak ini, kan? Banyak yang belum bisa yang kotak ini. Sabab iyo mantai kato nan kanduang, lah baarsokan di ladang, padian sampai ka gantuang ati, siang anak nan kadau, tigo imbang surang manangguang. Salam Yunan. Dari Ucupiah jo kawan-kawan, papanjang jo logiko, naiak jo etek santan, baliak jo logiko, sampaikan etek santan ka Ucupiah iko. Imam, ya. Bitu juo dari Mak Tuah, campur bambu apo panjang. Sasudah Kak Santan biko naiak, naiak Kak Ibar, Kak Sinabu. Pasan dari Mak Tuah, bitu juo campur bambu. Oi, jan diduak bamanuang baranang. Oi, jan anak laki baliak pulang. Bak mangiadi bola dunia. Tibo lah danga dek Cupiah. Itu salah baringin soncang, mantang rusak oto. Saudara Kak Santan. Dari Baringin Sansang, itu jo Cupiah jo kawan-kawan, papanjang jo jo iko. Naiak baliak Kak Santan ya, sampaikan kunti iko. Sudah iko baru Kak Ibar lagi. Kambang ya ati nan basabuik. Rusak alah nak pulang subuah. Kalau kain baringin, bakulik-kulik, mata dek kain dalam. Dandam indak baibo ati, Cupiah ka tahu iyo. Tibo di giliran, isuak jo kami, dirusak dan pulo. Soal dulu. Dari Baringin Sansang, itu juo Ucupiah jo kawan-kawan. Ulang pantun Kak Santan kambaliannyo. Sampaikan etek ka Ucupiahnyo. Soal etek. Sabalum etek naiak maulang pantun, ya. Numpang iklan ciek dulu, ya. Ka ganti siriah sacabiak pinang sakatok dari kami. Kami undang mamak dunsanak bagurau samalam suntuak pado beko malam. Nan batampek di Ciudak Aia, Koto Ilalang, ya. Nan ka badendang ado Eka dari Sungai Pantai, Ison dari Padang Gantiang, Mila dari Gotanam, nan ka basaluang Kamarudin, nan ka doyak dek urang aluih, nan ka baorgen ado Pajok. Turut mangundang Bang Indra, Saundoh Gadang jo kawan-kawannyo. Dandam indak tapi kuati, kabi-kabiran candonyo, baringin sungsang ka mandadakan, tibo giliran isuak di kami, kok rusak pulo cando oto nak taliaki nak. Pondok niro baduka pitih, kabali rokok dek nan etan. Sadar sayang dalam ati, balang tapi kakawan. Tadi pondok niro, panjang pondok jo iko. Kalau mereko agak geh namonyo ko, ya. Dek urang Sigi tak lopeh dari Baratok Jembang no, ya. Ayo bakondak, ayah singgo palauak. Naiak pulo Mila Kak Sinabu. Tapi sabalum Mila naiak, naiak dulu Kak Imbal sabalum iko. Pasan dari Jepang dulu, Mak Tuah, ya. Kambang, lah jauah. Kok jadinyo, kok jadinyo, Buda. Iyo, ai, matulah. Sabalun diali, dakana nasi, dek matulah, cubo dangan, baitu pulo, campua baua, duduak nan ambek, di manuangan awak bagurau samalam. Baibo tidak tukang panciang, dibali umpan dama bana, lai dapek ikan sikua-sikua, arago tukang panciang manyuci tangan, nan dek kuciang bamakan pulo. Oh, baliak umpan pintu baliak. Apolah kiranyo nagaknyo kamatua. Tengok-tengok jadi kaliak. Tadi kari mano, tu barik lawan dah. Oh, naiaklah Kak Imar baliak, ulang pantun sabanta ko Kak Imar, pasan dari dai Paguyuban Pantai Bitujo, Datuak Rajo Imbang. Dicaliak-caliak, dipandang-pandang, namonyo ko tantangan jo jadi tagali-gali. Agak lunak ciok nan nampaknyo kini ko, apo gerangan nan tajadi? Agak barek saingan nak tagali-gali, dek lamah ciok malangko. Pasan dari Mak Datuak Rajo Imbang, dai Paguyuban Pantai Bitujo. Tagali-gali, manyo? Duduak balakang. Manyo duduak balakangnyo. Kambang oi, mamak lah, mamak bana, mak tua, mak samalam ko, samalam ko, mak tua. Iyo, mai, mak, cubolah danga, dek mak tua, duduak nan usah di manuangan, co itu pulo, campua baua, antah apo nan nyo pikian, lah rusuah pulo mancaliak. Sabana ibo mak tukang panciang, dibali umpan, maha bana tabali umpan, lai dapek ikan sikua-sikua, arago kito mancuci tangan, nan dek kuciang mamakan pulo. Sabanta dulu. Bapasan pulo ayah Paguyuban Lamo ka bakeh Mak Datuak Rajo Imbang. Caliak dek Mak Datuak Rajo Imbang. Ndak awak sajo nan pandai baikai bayang. Caliak Tajidin di balakang dek Mak Datuak tu, lah pacah taluanyo, ya. Sajak Tajidin pacah talua di balakang, ndak ka muko-mukonyo lai, ya. Pasan dari ayah Paguyuban Lamo. Pasan tagali-gali bitu pulo. Tolong baliakan pantun sabanta ko baliak Kak Imar. Maso iyo tarimo tagali-gali. Apo tu, ah? Ya, samo kondak jo tagali dari Mak Tuah. Ulang juo pantun sabanta ko baliak Kak Imar, ya. Ujan indak, badai pun tido. Maso iyo taringo campua baua samalam ko, ya. Tajidin, lah pacah talua, bana ka muko lah, ya, pasan ayah Paguyuban Lamo. Kambang mak lah jauah bana, mak. Ko jadinyo, jadinyo. Iyo, mai, mak, sabalun diali, kana nasi, cubolah tangan, dek Mak Tuah, duduak nan usah, Bantu bagikan siaran langsung ko, sanak. Campua baua, antah ko apo nyo pikian, lah rusuah denai mancaliaknyo. Nan ibo awak dak jo tukang panciang. Di baliau patama, arok bana ka dapek ikan, lah dapek ikan dak sikua-sikua, arago awak mancuci tangan, nan dek kuciang bamakan pulo. Cubolah danga, Mak, tagali-gali. Sanang bana ati Mak tu caronyo. Kandak jo denai Mak badendangan. Puehkan ati Mak samalam nangko. Iyo santiang kanduang Mak bajua bali. Lah heran denai Mak ko jadinyo. Lah nyato Mak kanti rugi, kawan tak manga dapek labo. Lai manggaleh tagali-gali Mak, bapokok indak, pokok karanjang Mak panuahnyo. Urang basorak dak, awak basorak, sato galak dak di nan rami itu. Iyolah, campur bangga. Iyo, bila dek dulu, sepuak ya. Dek, bila dulu. Diagiah kambang, ayo ji, ayo ji, ayo sino. Rancak cako Kota Batam, oi Nagoya, jo Pasa Dodo, oi mandaki ka Bukik Sengon, Tapak Singapura, di subarang, oi takilek, lampu simeon, malewan putiah, kasadonyo, kasadonyo, oi ayah. Dek ayah sino dangakan bilang, iyo sari ka siang manalam, takana bana jo lagunyo, niaik di ati lah batang, taganyo alek di tangan urang, raso iko dah ka sanang. Dari Tajuddin Pang Peri, dari Lapik Duo Tigo Takambang, gurau sampai di siko, talantak dek ka naiak, tasingguang dek ka turun, nan gurau sampai di siko. Makasih banyak Tajuddin Pang Peri, ya. Ama Intan. Dari Daman PB, papanjang jurang iko. Naiak pulolah Ama Intan baliak jurang iko. Pasan dari Daman PB, ya. Naiak Ama Intan baliak. Up. Nak Niro? Oh, Mila. Ulanglah pantun Mila, samantaro ko baliak Mila. Masuak aia pulo talingonyo, ayah singo dinyo, ayah. Pasan dari Pondok Niro, samantaro ko. Naiak Mila baliak. Tiago kaba. Ayo ji, ayo ji. Hah? Kok balik? Oi, Mak Pebi, rancak sadonyo Kota Baru. Oi, Nagori, ka Pasa Jojo. Oi, mandaki ka Bukik Singo, Tapak Singapura. Di subarang, oi, Takilek, Lampu Semeru, Kanai Putiah. Kasadonyo, kasadonyo, ayo. Bali rokok santan bara ko? Dulu ah. Beda juang. Sampai macam mana? Aduh, baik. Terima kasih dan makanan. Iyo, sari kasih mandala. Takana bana galaku. Niaik di ati lah batal, tagana di tangan urang, raso iko dah kasian dalam, siang jo malam disesonyo. Saketek pasan. Ayo lah indak salah piliah si More, tapi salah weh, ulang. Iya. Tigo pasan samalam ko nan kondak nan samo. Partamo, dari Maracuak, dari Maracuak. Dari Datuak Ulu, ya, dipapanjang lagi ko, naiak jo Mila, salam-salam tacurah ka bakeh dunsanak. Dari Mak 01 bitu juo papanjang jadi ko Mila jo naiak ka Salabu dulu, satu tikam dek Kak Santan dek Kak Salabu. Pasan dari Mak 01, naiak Mila dulu. Bitu juo dari Bitu juo Matok Jimbang papanjang Mila jo naiak, indak sio-sio ayah singo mamiliah Mila ko doh, ya. Indak bapuih manonga suruh Mila ko doh. Naiak Mila baliak, ya. Ya, santiang, ayah singo mamiliah, ya. Mamiliah bakti asli. Hah? Dayen, sampai tablo, Dayen. Datuak Ulu ciek, Mak 01 ciek, Dai sarato Matok Jimbang, kondak nan samo. Denai lah tahu Dai, tando mabok tapi Dai ko samo. Sahari sado, tak basarokok paniang kapalo di bawah. Taruih lah, Mak, tu. Insyaallah, kalau mati kau. Iyo. Awak minum, minum, awak makan minum. Ini awak rahasia. Diagiah kaba, ayah ji, ayah ji 501. Oi, dek dai, jo kawan-kawan, ai Mak Pebe, ka lai datang, danga dek ayah jaleh-jaleh lagu iko, dimintaknyo, dimintaknyo waktu. Sayang ka Mak Pebe dah dikatokan, caliaklah bulan nan pe baleh, kota dek awan nan mangalang, ka tarang bukik sandiri. Ya, lah, sampai bawah, dapat campur dari ko yang saketek kito ka barancang, kepada kito di bawah, ya. Pintak buliah kandak balaku, kito ka pulo kandak tadi Mak Lano, itu jo Baringin Sosang, Ucu Bia jo kawan-kawan, jo lagunyo Pemantan Kuang kito lanuakan ya. Tapi kok ndak dari Mak satu ceko, naiak ka santan ka satu. Barakan pulo dari Ucu Bia jo kawan-kawan, kutiko jo lagunyo Kabayo Larai. Dari Baringin Sosang jo kawan-kawan, Ratok Lambah. Sudah itu Ratok Sabu dari ABS. Tangguang. Tangguang, Tangguang. Ayah, baranti lah santan dulu. Iya, iya. Dek Donado baranti lah sajo lah, ya. Barang-barang. Tembak, tembak. Kok awak basaluang duduak lagi santan tu, bah, dah. Ndak marah, betul? Hah? Ndak marah. Abi awak makai sawer ko. Tak babunyi saluang tu, bah. Tak babunyi saluang tu lah lucu tu biasa. Nan beda nan saluang tu lah pungguang tu nan baik.